la tête, mais elle est partout. Elle se lit dans la courbe des muscles, dans leur écrasement, dans leur envol. Cette bouche, gonflée, saillante, ses lèvres, comme un lac de plaisir que bordent les narines palpitantes et nobles. La bouche, dans les humides délices, ondule, sinueuse, comme un serpent. Les fleurs ont donné la cathédrale. Il suffit d'aller à la campagne et d'ouvrir les yeux pour s'en convaincre. Vous recevrez à chaque pas une leçon d'architecture. Shiva, ce nymphéa. Les tulipes se jettent. Elles s'étendent comme des courtisanes heureuses. D'autres sont effrayantes. De sang strié d'or, comme de la chair vivante, écorchée en plein soleil. Elle, par la grâce de ses mouvements, multiplie les formes de la création. Lui les transforme par la vigueur de sa danse. Elle dénoue sa chevelure noire comme les nuages d'orage, ruisselant aux fleurs. Lui serre bien haut son chignon enduit de camphre, et chacun de ses cheveux est un éclair. La cathédrale. Une femme agenouillée. À la première vue de ce corps, la vue d'ensemble. Coup, commotion.
Comme une flèche, l'œil, un instant en surprise, repart. Devant un profil de Shiva, elles sont admirables ces deux mains qui séparent les seins, le ventre. Ce geste peut lutter pour la grâce avec celui de la Vénus de Médicis qui défend ses charmes par les bras, comme l'autre, il les défend par la prière, tandis que le Shiva semble se protéger par l'ingénieux geste. Go